Väga hea. Nüüd on salvestamas, nii et tere veel kord. Ja mul on hästi hea meel teid tervitada. Ja täna me siis saame inspireeritud kahel teemal. Selline ringmajandus, rohenügimine, millest räägib meile ka Proovikivi tiimiliige Mirel Merirand, kes on ühtlasi ringmajanduse ja startup õpetaja ja teeb veel palju põnevaid asju. Ning vaimse tervise teemal on meil rääkimas Ott Oja. Ja ma mõtlesin, et kuna meid on päris palju huvitavaid inimesi siia kokku tulnud, siis ma hetkel panen selle ekraani jagamise kinni ja kõigepealt oleks tore korrakski näha teie nägusid, kui see teil võimalik on. Et lülitage oma kaamera sisse ja öelge julgelt tere, kes te olete ja kust te tulete. Ja teeme sellise tutvustusringi. Alustame äkki siit ülevalt. Vadim, kas sa oled seal? Kas sa tahad enda kohta midagi öelda? Või äkki ei ole, aga lähme praegu edasi. Krista. Tere! Tere! Meie oleme Rapla Vesirusi koolist, noored on ka siin. Nad on ekraani taga. 7. klassi ja 5. klassi. Meie korraldame ka selliseid erinevaid projekte teeme ja sellel aastal on meil projekt, kus me vaimse tervise teemasid käsitleme. Ja siis me lihtsalt huvi pärast, meil on tegelikult praegu väitlusring käib. Et väitlusringi 2 poissi ja 1 tüdrukut on, siis teised on kõik koroonas. Et mõtlesime siis, et kuulame natukene, et äkki tekib mingeid ideid või mõtteid veel midagi põnevat teha. Väga tore. Aitäh, väga tore, et te olete siin. Lähme edasi. Siin on keegi väga huvitav inimene 10B või on seal terve klass äkki taga? Me kuulame klassiga, oi kui tore. Kas te natuke tahate öelda enda kohta midagi, et kust kohast te olete või ükskõik mida? Mis koolist? Nii, tuli chati info, et te olete Tallinna Prantsuse Lütseum. Oi kui tore, väga tore. No, ma loodan, et teil saab olema huvitav tund. Ma oletan, et te teete seda mingi tunni raames. Väga hea. Aga lähme edasi. Vadim on tulnud tagasi. Vadim, kas sa tahad ennast tutvustada? Ja, mul läks enne aega, et siin leida õiged nupud ülesse. Olen Vadim Järvamaa Kutsehariduskeskusest. Olen noortejuht ja tulin ka siis kuulama, vaatama, et mida tänane veebiseminar endast kujutab. Väga tore, meil on rõõm, et sa oled siin. Lähme edasi, Karena. Tere, mina olen Tallinna Nõmme põhikoolist ja kuulan ka, et mille huvitavaga tegu on. Väga tore. Aimi. Tere, mina olen Põlva gümnaasiumist ja kuna olen sattunud Proovikivi tiimi koolitusele, siis ma tulin siia ideid sala kuulama ja inspiratsiooni saama. Väga tore, nii tore, et sa tulid. Epp. Ja tere, mina olen Tallinna Tervishoiu kõrgkoolist ja tulin ka inspiratsiooni saama ja ideid kuulama, et annan sellist ainet tudengitel nagu vaimne tervis ja sõltuvuskäitumine, et äkki tekib mingeid huvitavaid ideid, mõtteid ja kes teab, mõne idee saab äkki ka tudengitega ellu viia. Väga tore. Annile ma annan pärast veel eraldi sõna, aga sa võid ikkagi ennast tutvustada. Ja, aitäh. Tere kõigile. Juba tutvustasin ennast. Aimi tutvustas ennast. Anni Tetsman. Anni, hoopis. Jah. Ja ühtemoodi nimed aeg-ajalt ikka juhtub.
Olen siis Anni, olen Erasmus Pluss ja Euroopa Solidaarsuskorpuse agentuurist, koordineerin selliseid toredaid projekte nagu kohalikud solidaarsusprojektid ja nagu Maarja mainis, hiljem siis natukene räägin sellest ka teile lähemalt. Ja siis on Kristiina Lään. Tere, mina ei tea, mis on Proovikivi, mina tulin kuulama, vaatama, muidu olen tore noorteorganisatsiooni juhendaja, inimeseõpetuse õpetaja. Ja võib-olla siis leian midagi teie juures, saan teha töö rikkamaks, põnevamaks ja meelega õpin, uurin, kuulen. Väga tore. Mul on selline tunne, et võib-olla kõik ei ole üldse väga kursiski, mis see Proovikivi on. Kas selline 2 minutit sissejuhatus oleks asjakohane praegu? Okei, siis ma jagan ikkagi uuesti oma ekraani. Ja näitan teile mõningaid slaide. Nii. Üks moment. Okei, mis on siis Proovikivi? See on selline hariduslik algatus. Meie eesmärk on tuua kokku noored, õpetajad ja erinevad asutused ja kogukonnad, et siis panustada mingite oluliste väljakutsete lahendamisesse meie kogukondades ja meie riigis, aga ka tegelikult globaalselt. Ja mida siis Proovikivi teeb, on see, et me toetame õpetajaid ja noorsootöötajaid läbi selle, et me arendame ja õpime koos, kuidas näiteks kasutada projektipõhist õpet. Nii et see nii-öelda probleemide lahendamine või ühiskonda panustamine ei ole midagi, mis toimub õppetööst väljaspool tingimata, vaid ka õppetöö osana. Ja ma näitan siin paari tsitaati. Üks õpetaja, kes paar aastat tagasi tegi sellist projektipõhist õpet noortega, tema õpilased siis vastasid küsimustele, et mis on õppimise mõte ja mis meeldis siis GTL laboris, see on siis Proovikivi vananimi. Et näiteks see pani mind tundma, et saame midagi kooli kogukonnas muuta ja mitte ainult läbi kooli nõukogu. Või et fakt, et asjal võib olla tulemus, motiveeris meid väga, õppimine selle juures oli lihtsalt üks lisaväärtus. Ja miks me seda projektipõhist õpet nagu eriliselt tahame juurutada, on sellepärast, et erinevad uuringud näitavad, et kui seda hästi teha, siis selle läbi saab lõimida aineid, saab arendada erinevaid üldpädevusi ja meie kogemus on ka olnud, et tõepoolest need erinevad üldpädevused arenevad, kui alguses õpilased ei oska tiimitööd teha või nad ei julge klassi ees esineda, siis kui see projekt on nagu läbi tehtud, siis nad on palju julgemad ja mõtestavad oma õppimist ka hoopis teistmoodi. Et see konkreetne õpetaja, kelle õpilaste tsitaadid on, et ta küsis ka, et mis on näiteks õppimise mõte ja õpilased vastasid täiesti nagu sügavalt. Me ise ka imestasime, kuidas nad nagu muutusid selle protsessi käigus. Ja siin on Prantsuse Lütseumi üks 10. klass, aga nüüd vist 3 aastat tagasi tehtud pilt. Nii et siis praegusele 10. klassile tervitused ja me loodame, et teil saab olema väga äge Proovikivi projekt või projektid. Ja võib-olla siis ütlen ka, et need väljakutsed, et need on tõesti elulised, need on seotud Eesti 2035 eesmärkidega ja ka ÜRO kestliku arengu eesmärkidega. Ja me tahaks näidata, et isegi kui me teeme mingit väikest asja oma koolis või oma kogukonnas, siis sellel on ikkagi suurem mõju. Ja see on see üks põhjus, mis me oleme need eesmärgid välja toonud. Väljakutseid on aitanud ka luua erinevad partnerid ja ootame väljakutseid ka juurde. Ja meie unistus ongi siis tegelikult näidata nüüd mitme aasta jooksul, me mõtleme hästi pikalt ette, kuidas me koos noortega, koos õpetajatega ja noorsootöötajatega põhimõtteliselt muudame maailma ja õpime kõik ka koos selle läbi. Nii et selline algatus. Mõnes mõttes me tunneme ikka, et me oleme alles üsna lapsekingades, õpime kogu aeg, areneme, aga ootame kõiki kaasa tegutsema ja kaasa mõtlema. Ja igaks juhuks ütlen ka veel ära, et me pakume koolitusi õpetajatele ja tegelikult oleme valmis ka tulema töötubasid tegema noortele ja õpilastele siis koolis.
et see kogu info on meie veebilehel. Vot, selline asi. Ja tänane üritus, ma nüüd korraks lõpetan oma ekraani jagamise uuesti, on siis selleks, et saada inspireeritud 2 väljakutse teemal, et meil on veebilehel üleval ka selline ringmajanduse ja roheteema ja ka vaimse tervise teema, mille siis eelmisel aastal tudengid panid üles. Ja me ootame siis ägedaid projekte ja algatusi ja viise, kuidas nende väljakutsete läbi saaks õppida. Nii et me loodame, et need 2 esitlust täna inspireerivad teid ja julgustame kõiki teid, ka õpilasi, kes kuulavad, küsima küsimusi, avaldama arvamust, pakkuma ideid. Nii et jah, see on hetkel minu poolt selline sissejuhatus. Ja nii palju ütlen veel, et selle sessiooni lõpus meil on võimalik kuulda ka konkurssidest ja rahastusvõimalustest. Et kui õpilased või noored noortekeskuses, kellega te neid projekte teete või kes ise praegu mõtlevad, et ma tahaks midagi teha, siis on võimalik osaleda ka konkurssidel ja saada rahastust, et oma idee päriselt ellu viia. Nii et tasub lõpuni jääda ja kuulata, mis need erinevad konkursid ja võimalused on. No, et kas praegu on tekkinud küsimusi? Hetkel ei ole. Okei, aga siis hea meelega läheks edasi ja ma annaksin kohe esimesena sõna Mirellile. Mirell, kas sa oled valmis tutvustama ennast ja oma teemat? Ja, ma olen valmis. Tere kõigile ka minu poolt. Olen Mirell Merirand. Ja ma ei tea, kas ma jagan ka siin kohal siis ekraani. Ja. Nii, screen. On seda tehtud küll juba siin distantsõppe käigus, aga ikka mulle tundub, et ma nagu teeks seda esimest korda. Kas on slaid ees? Ja, on ees. On. Väga ilus pilt. Nii, ma vaatan, kas ma saan siit selle slideshow ka. Mul kaovad nüüd, ei kadunud. Ja. Mul vahest on nii ka, et kaovad nagu näod ära, aga praegu ei kadunud. Et siis ma näen, kui keegi soovib midagi küsida või vahele öelda, siis õigake lihtsalt. Et jah, ringmajandus. See väga popp teema, millest kõik räägivad ümberringi. Kogu aeg ma loen igasugustest arengudokumentidest ja kuulen uudistest, kuidas ettevõtted kõik peavad minema ringmajandusele üle ja et nad ikka peavad minema. Aga asja juures on niisugused väiksed konksud, et keegi ütleb, kuidas seda tegema peaks. Et isegi teadlased veel mõtlevad ja ettevõtjad lihtsalt hoiavad pead kinni. Ja siis ma mõtlesingi, et kuna meil on Proovikivi lehel tõesti igasuguseid roheväljakutseid, et siis, aga mismoodi nendele läheneda või et nagu natuke aru saada, mis asi see ringmajandus siis nagu on üldse. Et siis ma natuke tutvustaksingi võib-olla seda teemat ja lõpus saame ka vaimse tervisega kuidagi selle kliki seal teha, sest tuleb välja, et see roheteemad ja kliima mõjutab noori päris tugevalt ka vaimselt. Ja ka minust siis võib-olla kõigepealt, et olen Mirell Merirand, tegin ka oma magistritöö ringmajanduse teemal ja siis, kui ma seda kirjutasin ja neid asju uurisin, siis sellest saigi minu kirg. Ja nüüd ma ei kujuta ette, et ma millegi muuga üldse tegeleks. Muidugi mul on veel kõrval hobid ka, aga rohkem siis tegelengi selle ettevõtluse ja ringmajanduse õpetamisega. Püsikohana on mul Vanalinna hariduskolleegium, et see on minu nagu sihuke pesa, kus ma õpetan gümnaasiumiastmes. Ja nüüd olen liitunud ka ühe Hollandist tulnud metodoloogiaga Circo ja nendega me siis koos aitamegi ettevõtetel neid ärimudeleid ringjaks muuta. Ja ma olen täitsa nagu hands-on 9 ettevõttega seotud ja näen siis neid valusid ja raskusi, mis see teekond tegelikult kaasa toob. Ja veel lisaks töötan ka Estonian Business Schoolis siis teadusarendus innovatsiooni osakonnas projektijuhina. Aga
kõik mu tegevused toetavad omavahel üksteist. Nii lühidalt siis sellest. Ja ma natuke lähenengi nii, et nagu ma ka õpilastele tegelikult räägin, et miks üldse sellest me rääkima peaksime ja miks seda vaja on teada ja kuidas siis elada nii, et loodusel oleks meid vaja. Et minu meelest see küsimus on suht lihtne, aga kui nagu mõtlema hakata, siis päris keeruline võib-olla teostada. Kui sa igal sammul, iga oma tegevusega mõtleksid selle peale, et kas loodusel, et kuidas loodus sellesse nii-öelda nagu suhtuks ja kuidas me siis hakkama saaksime. Et me oleme natuke vähe tähtsustanud seda looduse nii-öelda rolli elus. Ma näitaks ühe video hea meelega. Ma loodan, et seda on kuulda ja et see nüüd siin avaneb ilusti. Some call me nature. Others call me Mother Nature. I've been here for over 4.5 billion years, 22,500 times longer than you. I don't really need people, but people need me. Yes, your future depends on me. When I thrive, you thrive. When I falter, you falter. Or worse. But I've been here for eons. I have fed species greater than you, and I have starved species greater than you. My oceans, my soil, my flowing streams, my forests, they all can take you or leave you. How you choose to live each day, whether you regard or disregard me, doesn't really matter to me. One way or the other. Your actions will determine your fate, not mine. I am nature. I will go on. I am prepared to evolve. Are you? Nii. Et seda videot ma näitan õpilastele ka, et nad aru saaksid, kui võimas, eks nad saavad, aga võib-olla me ei mõtle iga kord selle peale, kui võimas on tegelikult loodus ja et ega loodusel meid ei ole vaja. Ja kui me ikkagi liiga ohtlikuks talle muutume, siis ta kikib meid siit välja lihtsalt. Ja mis on tegelikult üks suurimaid probleeme, mis on suurem kui see koroonaviirus, on nüüd see prügiteema. Ja võib-olla, miks ma see prügiteema toon ka kohe siia teemas või siia esitlusse sisse, ongi, et võib-olla jääb mulje, et see ringmajandus ja kõik see roheteema ja väga palju räägime sellest prügist, et jääb mulje võib-olla, et see on selline prügimajandamisega tegeleb. Et me peame nagu kogu aeg mõtlema, et seda prügi ei tekiks, et jäätmevaba elustiil on väga popp, eks ju. Ja kogu aeg on nagu see prügi fookuses, aga täna me tegelikult saame natukese aja pärast aru, et tegelikult pole üldse prügis küsimus. Lihtsalt seda ongi nagu väga-väga palju tekkinud ja sama palju ja kui palju on meil ka plastikut, et on ka üks. Our oceans sustain life. An abundant ocean can feed 1 billion people a healthy meal every day forever. But now they are being killed by throwaway plastics. The equivalent of 1 garbage truck of plastic is dumped in the sea every minute. 17.6 billion pounds every year. Plastic is everywhere in our ocean, floating on the surface, mixing in the salt water, and sitting on the ocean bottom, miles and miles deep. And once in the ocean, it never goes away. Over hundreds of years, it breaks down into small pieces, but those pieces
even the tiny ones called microplastics, are still plastic. Sea turtles are choking on it. Scientists say that over 60% of whale and dolphin species are affected by it. Zooplankton, the base of the ocean food chain, eat it. And so do we. It's in the water we drink. It's in our food. Microplastics have been found in our salt, our honey, and our beer. And sometimes even in the air we breathe. Companies are choosing to make something that will be used just once from a material that lasts forever. If you don't like what throwaway plastics are already doing to our world, brace yourself. We face a tsunami of throwaway plastic in our and the ocean's future. 4 times more plastic will be produced between now and the middle of the century than has been produced in all of history. 4 times more. What can we do? Recycling? Of all the plastic ever generated as of 2015, only 9% was recycled. Even when it is recycled, plastic degrades. Your plastic soda bottle maybe becomes a shampoo bottle, then a floor mat. Even in the best case, it doesn't recycle, it downcycles. And then it becomes pollution that ruins our beaches and chokes sea animals forever. We should not be forced to pollute the ocean every time we eat, drink, or go shopping. We need to be given a choice, a plastic-free choice. This is not hard to imagine. Indeed, some responsible companies are already leading the way. There are throwaway plastic-free aisles in supermarkets. Beverage companies already offer plastic-free soda and salsa water. Restaurants offer plastic-free service. There are plastic-free rooms in hotels. An airline is now offering a plastic-free flight. And Oceania and our allies are winning plastic-free victories. Following campaigning by Oceania, Peru passed a law that keeps plastic out of national parks and beaches. Belize is getting rid of styrofoam. And the European Union has mandated reductions for throwaway plastic throughout its 28 member countries. But with your help, we can do more. Together, we can create a movement to reduce throwaway plastic. We can make sure we're all given real plastic-free choices. We can help our cities, towns, schools, and workplaces establish zones that are free of throwaway plastic. Let's stop plastic pollution from wrecking our beaches and our oceans, and have healthy oceans that delight and sustain us for generations to come. Vot selline kurb looline olukord on meil veekogudes ja eks hinnataksegi, et kui me samamoodi jätkame, siis juba paarikümne aasta pärast ongi meil seda plastikut veekogudes rohkem kui kalu. Ja see, et me seda sisse sööme, võib-olla ei tulegi uudisena, sest seda on tõesti igal pool. Ja on hinnatud, et umbes 1 nädala jooksul me sööme sellise väikse täringu endale sisse, 5 nädala jooksul riidepuu ja seda leidub isegi vihmavees, et siin on Ameerikas rahvuspargis hakati vihmavett uurima teadlased, et mida see sisaldab ja üllatusena leiti sealt ka plastikut. Et see on juba tõesti nagu igale poole sisse imbunud. Ja mis on kõige ohtlikum, ongi mikroplastik, mida ei saa kätte enam veekogudes. Ja kuidas siis see kõik nagu seotud on, et ühest küljest jah, et me ei viska nagu neid pudeleid ära, aga nüüd need pudelid, mis ära visatakse, kui nendest pudelitest on niisugune, vahepeal oli väga suur mood teha nagu sellest
plastikprügist siis riideid ja siis tekkis selline mulje, et me päästame nii-öelda maailma plastikust, aga see, et kui sa neid riideid pesumasinas pesed ja nad sealt eraldavad mikroplastikut, mis jõuab jälle veekogudesse tagasi, on tegelikult samavõrd ohtlik, sest seda ja selle kaudu ta jõuabki siis meie toitu, mida me siis sisse sööme. Ja sellise olukorrani me olemegi tegelikult üldse looduse saastamiseni jõudnud tänu sellele, et me lihtsalt ostame kogu aeg nii palju asju ja meil on kogu aeg midagi vaja, meil on tarbimisühiskond, meil räägivad poliitikud, et majandus peab kasvama, peab töökohti olema, peame asju tootma ja siis muidki ostetakse ja asjadel ei ole enam väärtust, eks ju. Ja mida miks noored ostavad, eks nad ostavad sellepärast, et nad tahavad kuuluda mingisse gruppi, tahavad olla teiste moodi. Nad arvavad, et reklaamid ju ütlevad, et sa oled ilusam, sa oled targem, sa oled parem, kui sul on see ja see ja see. Ja kiirmood aina surub uusi asju kogu aeg peale, jääb selline mulje, et sa pead kohe ostmast, muidu sa jääd ilma. Ja mis on veel siis toodete planeeritud enneaegne aegumine, mis sai samuti siin 60-ndatel, 70-ndatel hoo sisse, kui ka oli vaja nii-öelda töökohti luua, inimestel oli tööd vaja, oli vaja, et nad ostaksid asju ja ei saa ju toota selliseid tooteid, mis igavesti kestaksid. Et võib-olla ma ei tea, kas siin seltskonnas on keegi nii-öelda vanemast generatsioonist, kes mäletab sellised veneaegselt veel pesumasinad ja televiisorid, mis väga kaua aastakümneid vastu pidasid ja mida isegi remonditi. Täna enam ei ole sellist nii-öelda kommet, et sa nagu remondiksid, et pigem ostad uue, eks ju. Ja asjad ongi, ja nagu näiteks need iPhone'idki iga aasta tuleb uus välja ja tegelikult ei ole eelmine vanaks läinudki ja ta ei ole tegelikult katki läinud, aga lihtsalt on tehtud niimoodi, et uued aplikatsioonid enam ei räägi vanadega ja pead välja vahetama. Et mul endal juhtus ka, näiteks mul oli ka Apple'i arvuti ja tegelikult oli olnud häda mitte midagi, aga lihtsalt uus digiallkirjastamise, see digidoki nii-öelda aplikatsioon ei rääkinud enam selle minu arvuti nii-öelda software'iga, tarkvaraga. Ütles, ja ma pidingi uue arvuti selle pärast ostma lihtsalt, sest digiallkiri on tänapäeval vaja anda. Et tekitatakse, inimesed pannakse tegelikult sundolukorda, et sa lihtsalt peadki nii-öelda ostma. Aga õnneks on see nüüd muutumas viimaste aastatega ja kui me teame, et need turundused meiega mängivad niimoodi, siis me näeme neid läbi ja tegelikult saame aru, et need asjad ei tee meid ju õnnelikuks. Et see siuke emotsionaalne klikk, mis sa saad korraks, et see on ikkagi mööduv päris ruttu. Ja veel on kurblooline just nüüd nagu, et plastikut on palju, aga tekstiili on samuti väga palju. Et 85% tekstiilist läheb prügimäele. Et mul ka, miks ma võib-olla rohkem nendele rõhku pööran, on see, et õpilastega neid nagu kõnetavad see plastiku ja riiete teema ka nagu päris hästi ja need on siuksed asjad, mida me igapäevaselt nii-öelda kasutame ja me saame kohe muutust luua nendes tegevustes siis. Aga millist muutust, seda siis võivadki õpilased välja mõelda. Ja ma soovin veel ühte videot näidata, nagu ma näitan väga palju videosid, aga ma tundub, et visuaal on selline hea, jääb meelde ja see on üks Kiira, kes on Eesti firma ja tegelikult nad räägivad endast siin lähemalt ise. Kas on aeg vahetada tiiva? Reklaamid siit. Kes on siis samuti praegu tegelikult ma mainisin, et see Circo programmis, et nemad on ka üks ettevõtte, kes seal on, kes soovivad nagu täiesti ringjaks muutuda, et ringselt toimivaks ettevõtteks. Nii, ma panin hääle. Toodetakse ligi 24 miljardit paari jalatseid aastas, kuid rohkem kui 300 miljonit neist leiavad oma olematu kvaliteedi tõttu kiirelt tee prügimäele. Tootmise varjukülg on ka see, et vaid 2% moetööstuse tootmise töötajatest saavad töö eest õiglast palka.
Selleks, et ükski teekond ei jääks läbimata, kuid keskkond oleks hoitud, on Kiira astunud sammud jäätmevaba tootmise suunas ning leidnud võimaluse jalutada nii, et jälgi maha ei jää. Kiira jalatsite ökoloogiline jalajälg on väike. Saabaste välistald on tehtud ümbertöödeldud vanadest rehvidest ning sisetallal on kasutatud plastpudelitest valmistatud vilti. Kanna ja varba tugevdused on valmistatud merest kokku kogutud plastikust, mis kaitseb ja toestab jalga. Kiira kandja saab nautida mugavust esimesest kandmispäevast alates. Jalatsid on kerged, pehme sisetallaga, vett hülgavad ning vastupidavad. Iga aasta jääb maailmas alles 1,5 miljardit rehvi, mis on oma elu ära elanud. Enamus neist läheb taaskasutusse, kuid kaugeltki mitte kõik. Olles läbinud tuhandeid kilomeetreid, sobivad nad endiselt hästi põhjamaise jalatsibrändi Kiira välistaldadeks. Nii nagu rehvid, peavad ka jalatsid olema vastupidavad, painduvad ning hoidma meid kindlalt teel iga ilmaga. Kiira saapad on toodetud Tartus asuvas ettevõttes, kus kauakestvaid sõjaväejalatseid on tehtud juba aastakümneid. Tehases on hiljuti tehtud ulatuslikud investeeringud, et tootmine oleks võimalikult keskkonnasäästlik. Tootmiseks vajalikud materjalid saadakse Euroopast ja teiste jalatsitootjate materjalijääkidest. Kõikidel tootmisüksustel on olemas keskkonnamärgised. Kiira ei vaja midagi uut, vaid vana meisterlikku uuesti sündi. Kiira jalatsite valmistamisel pole unustatud kedagi. Töötajatele on tagatud õiglane töötasu ja töötingimused. Tooted on ka sobilikud veganitele. Kiira on hea nii kandjale kui keskkonnale. Tahame Kiiraga tõsta teadlikkust oma tarbimisvalikute tegemisel ja tuletades meelde, et vähem on alati rohkem, nii meie kui ka keskkonna jaoks. Kui oled Kiira saabastega maakerale ringi peale teinud, saad need tagastada tootjale. Jalatsimeistrid hindavad saabaste seisukorda ja edasi liiguvad need kas parandusse, heategevusse või jäätmekäitlusesse. Kiira viib sind kaugele, jälgi jätmata. Jah, et väga tublid on ja nad teevad väga palju investeeringuid, et muutuda aina nii-öelda siis rohelisemaks ja rohelisemaks. Mõõdavad, toovad teatud materjale ka veel välismaalt, nad mõõdavad selle jalajälge, et palju see jätab, tahavad oma tooteid tagasi saada, et nendele diagnostikat teha, mida väga palju brändid ei reklaami täna välja, et peamiselt on ju ikkagi ettevõtte eesmärk asi maha müüa ja siis ära unustada, teda enam ei huvita, mis sellest asjast pärast saab, eks ju. Aga nemad soovivad oma asju tagasi. Ja nii, et igal juhul on nagu, ja sellepärast ongi, et kuigi see ringmajandus ja kliimakriis ja kõik see tundub suur ja hoomamatu teema, siis tegelikult on tarbimisesse üks suur võti. Aga tarbijad oleme meie igaüks ise, et iga inimese isiklik tarbimiskäitumine mõjutab tegelikult seda suurt pilti. Nii, et keegi ei ole liiga väike, iga okas loeb. Et seda on nagu hea õpilastele ka alati meelde tuletada ja öelda, et iga see valik loeb, et kui sa ostad, täna jätad paar plastikpudelit ostmata, siis see on juba nagu väga suur pai loodusele. Ja kuigi ettevõtlus ja kogu see majandus, mis aina tahab kasvada, on selle looduse ja keskkonna tuksi keeranud, siis siiski mulle meeldib ka see mõte, et ettevõtlus on ka üks peamisi jätkusuutliku maailma loomise jõude, sest ühest küljest on tuksi keeranud, aga teisest küljest saame väga palju ägedaid lahendusi mõelda välja, mis selle maailma jälle korda teeks. Ja kuna on väga palju asju vaja korda teha, siis on ärivõimalusi igal sammul leida. Ja kui neid nüüd ärivõimalusi ja ettevõtlust hakata siis ellu viima, siis teha seda kindlasti ringmajanduse alusel ja ringjate ärimudelite raames. Ja siin ma näitangi nüüd ühe
ühe ringmajanduse väga hea näite ja siis räägimegi täpsemalt, mis see ringmajandus on. Võib-olla see juba tuleb siit nagu ka välja. Nii, ei saa neid videosid veel siit välja lõigata väga hästi, aga... Packaging is grown. Mushroom packaging is grown. Our product is simple, only containing 2 ingredients, mycelium and hemp hurd. Mycelium, the root structure of mushrooms, is the biological binder, the glue that holds our product together. Hemp hurd is a byproduct from the fiber hemp industry. What is normally discarded now has a purpose. Our design team begins our manufacturing process with a render and quote for your custom shape. We then CNC your custom shape and thermoform the positive to make growth trays. Our hemp and mycelium blend are added to the growth trays to grow for 4 days. The packaging is removed from the trays and allowed to grow for 2 more days. Finally, your packaging is dehydrated for 1 day to disable future growth. Just like that, your mushroom packaging is grown to spec and ready to protect your product in shipment. Mushroom packaging is fully home compostable. Simply break up your packaging and add to the soil to decompose in 30 days. At Mushroom Packaging, we have a goal to leave the earth in a better condition than found. Symbiotically yours, Mushroom Packaging. Follow us on social at... Et selline nii-öelda pealtnäha lihtne toode koosneb ainult 2 toorainest, seeneniidistik ja kanepi tööstuses siis järele jäänud nagu jäägid, mis siis kokku kasvatatakse täpselt selliseks pakendiks nagu vaja on ja pärast kasutamist saad visata põõsa alla ja lihtsalt see siis laguneb seal ära. Et täisringne majandus. Ja mis siis on neil vahet? Et siin me näeme väga lihtsustatud lineaarmajandusmudelit, kus on meil näiteks ühe T-särgi tootmine, mis on tehtud puuvillast. Ja see on kõigepealt on siis see puuvillakasvatus, sellest tehakse kangas, toodetakse T-särgid, müüakse mööda maailma laiali, kasutatakse ja kurb lugu ongi siin, et kui näete neid reklaame, kus on need nii-öelda 2-eurosed T-särgid ja 1-eurosed ja neid nii-öelda hulgima ostetakse, paljud inimesed võib-olla ainult 1 kord neid kasutavad, paljud ei käigi kõikide riietega ära, kui nad juba prügimäele tagasi jõuavad, siis kogu selle teekonna jooksul, see on küll lihtsustatud pilt, on väga palju ressurssi läinud. Puuvill, esiteks puuvilla kasvatamine ise on üks ressursirikkamaid taimi, mis nõuab võrreldes kanepi, lina ja teiste viljadega kõige rohkem pestitsiide, sest see puuvillatutt, mis seal otsas on, mida ainult kasutatakse, sest vart ja leht ei kasutata, seda need putukad kõik väga armastavad. Lisaks on ta kõige veenõudlikum taim, nii et igatepidi on väga palju ressursse läinud, pluss siis see tootmine ise, lennutamine ja siis ta lõpetab lihtsalt prügimäel, eks ju, et natuke kahju. Ja siin me jõuamegi nüüd nagu selleni, et nüüd, mis seos selle prügiga nüüd on, et kui lineaarses majanduses siis jõuab see toode prügimäele lõpuks ja need prügimäed meil uputavad maakera peal, ja keskmine on nüüd nii-öelda taastootmine, uuesti kasutamine on ka tore, see on parem kui mitte midagi, aga samas ta jõuab ikkagi lõpuks prügimäele, eks ju. Siis ringmajandus on tegelikult peaks toimima niimoodi, et ta jõuakski see toode prügimäele üldse, et me ei peagi üldse prügiga tegelikult tegelema, seda prügi ei tohikski tekkida. Ja selle majandusmudel, et näiteks Euroopa Komisjon leidsin selle ringmajanduse mõiste, et see on majandusmudel ja mõtteviis, mille eesmärk on säilitada materjalide ja toodete väärtust nii kaua kui võimalik ja kui toode jõuab olelusringi lõppu, kasutatakse seda uue väärtuse loomiseks. Nii et on tegelikult uue väärtuse loomiseks kasutatav ressurss, mitte prügi. Ja siin on veel üks näide, kus on siis näiteks seesama puuvillane T-särk, et üks, see sinine on siis, kui ta jõuab nii-öelda meil hauda, grave, et siit cradle'ist algab ja jõuab hauda, keskmine roheline joon on, kui seda siis uuesti kasutatakse vahepeal, mis lihtsalt tegelikult on toote nii-öelda elu ja pikendamine.
mis on jah, parem kui mitte midagi, aga samas kõige ideaalsem variant on see sisemine roheline ring, kui ta jõuab nii-öelda hällist hällini, et ta jõuab hälli tagasi, et seesama puuviljane T-särg, seda puuvilja kasutatakse materjali uuesti ära uue särgi loomiseks. Ja kui ta on tehtud monomaterjalist, mis tähendab, et puuvilja sisaldus tootes on vähemalt 96%, siis on võimalik seda teha. Ja ta sisaldab siis enamjaolt siis puuvilja ja võib-olla natukene midagi veel seal lisaks. Aga kui riideesemed sisaldavad, nagu nad täna enamuses sisaldavad 3 isegi, alates 3-4 erinevat materjali, võite vaadata oma silte riiete sees. Tavaliselt on viskoos, elastaan, polüester ja natuke puuvilla, siis ei ole tegelikult nende riietega täna midagi teha. Et on küll laboris tehtud teste, et neid on võimalik keemiliselt lagundada, aga sellist massiliselt sellega ei tehta, et see on ikkagi alles nii-öelda katsetuse järgus ja suht arenemises, et ei ole nii-öelda veel massidesse jõudnud. Nii et tegelikult ka siis tuleb kriitiliselt vaadata ettevõtetele poole, kes neid riideid nii-öelda tagasi koguvad, ükskõik milliseid, olenemata materjalidest ja ütlevad, et nad nendest uusi riideid teevad. Et ilmselgelt on siin tegemist rohepesuga. Ja mulle meeldib veel üks Toomas Rau ütlus, et waste is material without an identity. Et tegelikult see prügi on lihtsalt materjal, millel ei ole identiteeti veel nagu antud. Et ta on nagu sama hea materjal kui kõik teised. Ja Adidas on muidugi suurel firmal on hea teha selliseid väikseid patche, aga siiski on üks tore toode, mis on tähelepanu püüdnud. Milline on ilusi? Mis on tähelepanu püüdnud ja ka, et on näha, et nad suured ettevõtted liiguvad selle ringmajanduse poole. Et see on nüüd 2019 välja tulnud toode. Yeah. Funny because I don't think Gen 1 was the hard part. I think, it will get harder with each successive generation. Today is about us introducing our next statement of intent, a shoe that was made to be remade. The solution of Futurecraft Loop is that it's made with one single material. We're giving you these shoes, and we need you to go out and run in them, and we need you to give them back. They are essentially live beta testing. They give us feedback, good or bad, we learn, and we let the world know where we're headed. It feels like a blank canvas. It just feels like a glimpse of what is possible. We have to, as humans, get past the point where it's normal to own 20, it's normal to own 50, let's use less, let's give back the shoes instead of keeping them in my closet. For me, I always care about both performance and aesthetics. It has to be a shoe that you feel comfortable in, that you're not blistering, that you can put lots of miles in. It meets all of those criteria for me, but there are little things that need to change. I know it's 100% recyclable, so although there's no waste, I guess I want to know how many generations is it going to be until we're not putting any more virgin plastics into the stream. Aujourd'hui, on utilise tous, nous coureurs, de plus en plus de chaussures. On les abîme et puis on les jette, ou alors on ne sait pas quoi en faire. Et j'étais assez curieuse de découvrir finalement une paire qu'on peut recycler à l'infini, à qui on peut donner vie encore et encore. So you're getting all the shoes back, see in what conditions they are, so run them through the cleaning procedure, then run them through the grinding and the compacting and so on, and then the upcycling before this material can actually be used again in component. And this shoe needs to be tested again in order to validate whether the recycled material really works again and shows the same performance. Nii. Et saime selle mõtte kätte, et liigutakse ringmajanduse poole, et need ei ole ainult nii-öelda puukallistajad või keegi ökomutid, kes nende roheasjadega tegelevad, et väga suured ettevõtted panevad väga palju raha, teevad väga moodsaid asju, nagu näha, ja tegelikult ongi võimalik teha väga ägedaid asju. Sest ega täna enam muud moodi ei saagi, et majandus lihtsalt peab muutuma.
ja on tehtud nüüd siin uuring ka, et kuigi eestlased peavad ennast keskkonnateadlikuks ja tunnevad huvi teemade vastu, siis jäätmete liigiti kogumise määr pole paranenud ja toidu raiskamine on kasvanud. Nii et tööpõld on lai, tööpõld selles mõttes, et igasuguseid väljakutseid ja lahendusi oodatakse, kõik ootavad, sest ega tegelikult keegi ei tea neid lahendusi. Ja ei ole vahet, kas neid lahendusi pakub 4. klassi õpilane, 7., 10. või magistritudeng või ka isegi ülikoolis doktorandid ei oska sulle neid vastuseid öelda. Vahest isegi lastel tuleb nagu ägedamaid lahendusi. Ja mis on üks nagu tore selline liikumine on ka rohenügimine, mis tähendab seda, et teha nii-öelda tegelikult tuleb see nagu müksamisest, mis on turundusväljend, kus tehakse nii-öelda selline ostjale sobiv lahendus nii-öelda kliendile mugavalt kättesaadavaks, jah, et kui te poes käite, siis on mõnus muusika, just need tooted, mida müüja tahab, on teie silma kõrgusel ja nii edasi. Nüüd on see siis nii-öelda toodud ka siia roheteemasse, et selline rohenügimine. Et teha selliseid väikseid nagu asju, mis oleks inimesele nagu mõnusad ja et ta käituks rohelisemalt. Ja ülikoolid on väga palju ülikoolide konsortsium on teinud ka ühe väikse raamatu sellisest nügimistest ja näited on näiteks, et sööklasse pannakse salati valik näiteks ruumi keskele, et salatit rohkem söödaks, mitte ei ole see kuskil taganurgas peidus. Ka Eestis on väga palju nüüd tähelepanu tõmmatud see, et rattaga, kõik soovitavad rattaga sõita, aga samas rattateid meil ei ole ja natukene tundub see ekstreemsport üldse siin rattaga tänaval liigelda ausalt öeldes kõikide nende rollerite ja asjade vahel. Aga et kuidas siis teha nagu mõnusaks, et täna just oli mul tund 11 klassiga ja ma palusin õpilastel ka niisuguseid rohenügimise mõtteid välja käia ja nad ka tõid rattateema välja, toidu raiskamise, et sööklas võiks väiksemad taldrikud olla, et väiksemaid portsjoneid võetaks, siis võiksid sorteerimisprügikastid värvilised ja ilusad olla ja nähtavamal kohal, et see sorteerimine oleks nagu meeldiv tegevus ja eks neid müksamisi leiab veel. Ja kuidas siis ma pidingi selle kliki nagu tegema, kuidas see kõik siis nii-öelda ka vaimset tervist mõjutab, et on tehtud selline suurem uuring 10 riigis 10 000 noorega 16–25 aastat ja mis see nagu peamine sõnum siit ikkagi välja tuli, et see kliimamuutused ja kõik see, et see on muutnud noored nagu väga ärevaks. Nendel on hirm, nad on mures, nad tunnevad süüdi, nad on jõuetud, nad on ärevad, kurvad ja vihased ja nad ei tea, mida teha. Ja kes soovib seda uuringut võib jagada, kes soovib lugeda, et me mõtleme küll, et täiskasvanud uudistes kogu aeg kõik räägivad, aga kuidas see siis nendele väikestele inimestele tegelikult mõjub, et nad tunnevad, et maailm on nagu tuksis ja et mis siin üldse mõtet on, et paljud otsustavad mitte lapsi saada, mitte ülikooli minna ja nii edasi, et see on täitsa selline koht, kus tuleks tähelepanu pöörata. Ja tegelikult ongi, et iga euro või isegi iga sent, mis sa kulutad, näitab, millist elukvaliteeti sa hindad ja millist maailma sa soovid luua. Et me tuleme siit tarbimisühiskonnast ja et siin on muutust vaja. Ja suur aitäh teile minu poolt ja ringjat päeva jätku. Suur aitäh, plaksutame. See on alati nii inspireeriv sind kuulata ja ma vist võiksingi jääda kuulama neid ägedaid näiteid. Ma loodan, et teistel oli ka huvitav. Ja me läheme nüüd, enne kui ma mõtlesin niimoodi, et selleks, et Ott jõuaks ka ikkagi veel rääkida, et lähme kohe Oti esitluse juurde ja siis jätame kõik küsimused, kommentaarid hilisemaks. Kas teistele ka sobib? Jaa. Ott, oled sa valmis, et meil on nüüd väga põnev järgmine teema
vaimne tervis ja Mirel juba lõi ka ühe huvitava ühenduskoha vaimse tervisega, et tõesti see, mis meie ümber toimub, see mõjutab meid ka vaimselt. Aga vaimse tervise teema juures on veel palju muid nüansse ja see on ka üks väljakutse, millega me ootame meie õppejõude, õpetajaid, noori tegelema. Nii et Ott, oled sa valmis ja tahaksid sa ka jagada ekraani? Ja, tervist, olen valmis ja ka jagan kohe ekraani, aga kuna siis ekraani jagades siis need näod jäävad veidikene nagu väikseks ja tahaplaanile, siis vaatasin, et võib-olla korraks see väikses tutvustamist ka, et tervist et olen siis Eesti Vaimse Tervise ja Heaolu koalitsiooni juhataja ja siis igapäevaselt tegutsengi sellega, et ühelt poolt tuua kokku erinevad vaimse tervise organisatsioonid, et nad omavahel saaksid paremini koostööd teha, koguda kokku ka nende kogemust ja kujundada seda ka siis selliselt, et koos erinevate riigiasutuste, poliitikute ja muude selliste valdkonna kujundajatega kujundada seda vaimse tervise poliitikat ja see siis lõpuks kujundab seda, et kuidas kõik selline vaimse tervise abi ja vaimse tervise ennetus meie kõigini lõpuks jõuab. Nii et see on see, millega ma igapäevaselt tegelen ja natuke sellest vaates siis ma tegelesin lühidalt seda valdkonda natuke tutvustangi. Kuna vaimne tervis on üüratult suur valdkond, sest vaimne tervis on ju seotud, kui midagi teeme, siis meie vaimne tervis mõjutab seda, kuidas me seda teeme. Et meie igal sammul ikkagi see on seotud, siis loomulikult see valdkond on ulatub igale poole, aga üritan siis anda sellele veidike ka sellist struktuuri ja natukene sellist suunda, et kus suunas oleks mõistlik, realistlik võib-olla ka noortel endil tegutseda. Nii, eeldan, et mu slaidid ilusti jõuavad kohale. Kõigepealt räägime sellest, mis siis see vaimne tervis üldse on. Ja tihti inimesed kohe hakkavad vaimse tervise puhul mõtlema erinevatest ravist, psühholoogidest, psühhiaatritest, et kuidas ka siis näiteks ravimid võtta, et näiteks ennast paremini tunda. Et tegelikult vaimne tervis on üüratult palju suurem kui see vaimse tervise häired ja vaimse tervise häired ehk siis need haigused, mida me võib-olla mille puhul me tahame täpselt mingi spetsialisti abi otsida. Vaimne tervis tegelikult on lihtsalt heaolu seisund. See, et kuidas me ennast tunneme, see, mis on meie enesetunne. Ja sellises hea vaimne tervis on selline heaolu seisund, kus me suudame, siin nagu näete, et realiseerida oma potentsiaali, ehk siis suudame teha seda, mille jaoks meil oskused on, mille jaoks meie võimed on, mille nimel me oleme valmis pingutama, et see hea vaimne tervis võimaldab meil seda teha. Ja hästi oluline aspekt vaimsest tervisest, millele mulle endale eriti meeldib mõelda, see võime kohaneda sellise elu normaalse stressiga. Et igaühega meist juhtub elu jooksul keerulisemaid ja vähem keerulisemaid asju. See on normaalne, et on mingid stressitekitajad meie elus, aga et selliste tavapäraste stressitekitajatega, nagu näiteks meie enda siis õppetöö või tavapärane töö, kus see stress tegelikult püsib sellises mõistlikus suuruses, et me oskame seda stressi ise juhtida ja me oskame sellega kohaneda ja me oskame sellega oma elu normaalselt elada. Me suudame püsida produktiivsed ja mis ma arvan, et võiks olla selline eriti hea märge on see, et me suudame panustada ka oma kogukonda. Olgu siis meie kohalik kogukond, mõni virtuaalne kogukond, mõni huvigrupp, kus me tegutseme, näiteks mingi spordiring, et me suudame sinna samuti panustada. Ja halb, kui meil on vaimse tervisega probleeme, siis see takistab meil neid asju tegemast. Et see viitabki sellele, et meil võib-olla vaimse tervise probleem, mitte see, et meil tingimata kohe mingi diagnoositav häire, aga et võib-olla midagi on tarvis ette võtta, et saaksime natukene paremini panustada oma elus ja teha neid asju, mis meile tegelikult rõõmu pakuvad. Ja nüüd kogu sellist vaimse tervise valdkonda, et seda natukene paremini meie oma peas ka struktureerida, et aru saada, et mis siin vaimse tervise valdkonnas üleüldse on, siis on selline
asi nagu vaimse tervise püramiid, mis on ka selline, see konkreetne joonis on kohe meil riiklikust vaimse tervise strateegiast ka. Nii et see on ka selline skeem, mille alusel ka me üritame üles ehitada Eestis vaimse tervise abisüsteemi. Et nagu te näete, siis selle päris tipus on selline spetsialiseeritud psühhiaatriline abi. See on nii siin see kõige ülemine osa, kui ka selle all, see on siis see abi, mis me saame näiteks psühhiaatrilt ja teistelt tervishoiutöötajatelt, kui me lähme kas siis haiglasse, arsti vastuvõtule või päris jääme mõneks päevaks nagu haiglasse sisse. Et see on nüüd väga selline keerukas ravi ja seda tegelikult see vajadus sellise abi järgi peaks olema võrdlemisi vähestel inimestel. Loomulikult on tavaline, et mingi hulk inimestel vajavad psühhiaatri abi elu jooksul, see on täiesti mitmes mõttes normaalne, aga mida vähem inimesi seda vajaksid, seda parem, ja selleks, et vähem inimesi seda vajaksid, peavad kõik need alumised tasandid toimima edukalt, pakkuma seda esmast abi. Et siin all siis on meil selline esmatasandi tervishoid, ehk siis näiteks meie perearstid, kes on selline esimene abiressurss, et kui meil tekib vaimse tervise muresid. Ja enne ka perearste veel on siis kogukondlikud teenused, mis siis meie kohalik omavalitsus võiks meil pakkuda, selline kodulähedane vaimse tervise tugi, see ei ole otseselt nagu seotud mingi raviga tingimata, kuigi võib, aga see on sellised sotsiaalteenused, mida me võiksime oma kodu lähedal saada. Aga selline hästi oluline kogu selle asja baas on need kaks taset siin, kogukonna tugitegevused ja eneseabi. Neist ma kohe räägin ka natuke lähemalt, aga need on põhimõtteliselt sellised ennetavad tegevused. Ja kui me tegeleme vaimse tervise probleemide ennetamisega, siis me võime ära hoida väga paljude vaimse tervise häirete teket. Häired ehk siis need diagnostitavad haigused, et need on need, mis, kui meie vaimse tervise probleem kujuneb nii sügavaks, et me vajame järjest kõrgema tasandi abi. Ja siin vaimse tervise süsteemis on äärmiselt oluline, et inimesed saaksid seda abi, mida nad vajavad, aga ideaalis mitte sellist intensiivsemat abi. Et kui me mõtleme sellest, et kõik see iga tasand siin on selline intensiivsem abi, intensiivsem sekkumine, et mitte sekkuda rohkem, kui on vaja. Et see on ühelt poolt nii meil spetsialistide ja abi ressursisäästlik, aga ka see, et me ei tahagi ju inimese elu mõjutada selle raviprotsessis ja abiprotsessis rohkem, kui see vajalik on. Ja kuna me see tervishoiutasud on võrdlemisi ülekoormatud, siis äärmiselt oluline ongi neid kahte alumist tasandit Eestis rohkem üles ehitada. Et kuidas me suudame ennast aidata ja kuidas meie kogukond meid toetab. Nii et mis me selle eneseabi all mõtleme? Et eneseabi on selline termin, mis võib-olla sellise populaarkirjanduse poolt on siin viimase mõnekümne aasta jooksul saanud üksjagu lörtsitud, sest on hästi palju sellist eneseabikirjandust, mis tegeleb väga palju lihtsalt enesemüümisega, aga ka vaimse tervise valdkonnas eneseabi meil on ka tõenduspõhiseid eneseabimeetodeid, mis tõesti aitavad meie vaimse tervist hoida. Ja need ei pea tingimata isegi olema sellised sihiga meie vaimse tervist hoida, et kas või see siht, et ma tahan olla tervislik ja ma tahan olla vormis, siis trenniskäik on üüratult hea selleks, et jällegi olla ise aktiivne, tunda hästi selle üle, kuidas ma endast hoolitsen, aga see mõjutab positiivselt ka meie vaimse tervist. Nii et see eneseabi on see, mis me teeme oma psühhosotsiaalse heaolu tugevdamiseks. Ja psühhosotsiaalse heaolu on meile siis kaks asja. Üks asja psühholoogia, ehk siis see, kuidas me hoolitseme meie endi psühholoogia, ehk see, kuidas me oma peas mingeid asju mõtleme. Kas mingile stressiolukorrale, näiteks kontrolltööle, et kuidas me reageerime, kuidas me seda stressi juhime oma peas, et kas see on selline, et me ei oska sellega toime tulla ja selle asemel, et konstruktiivselt kuidagi õppida selleks kontrolltööks, me hoopis
võtame oma telefoni ja sirvime telefonis ja kulutame selle aja ära, sest see õppimise mõte ise on nii stressirohke meile. Ja teine pool sellest psühhosotsiaalsest on siis see sotsiaalne pool, ehk siis see, et kuidas on meie suhted nende inimestega meie ümber. Et see, mis tuge me saame oma lähedastelt, et see on äärmiselt oluline osa sellest vaimsest tervisest. Ja oluline viis, kuidas iseennast aidata, see ongi need tervislikud eluviisi valikud. Nii see sportimine, samuti see, kui üks lähedastega suhtlemine, meie enda toitumine, meie unerežiim on äärmiselt oluline. Ja kui soovite näiteks selle kohta natukene mingeid mõtteid saada, mingid nagu rohkem lugeda, siis soovitan väga peaasi.ee lehte. Seal on ka selline rubriik nagu vaimse tervise vitamiinid. Nemad räägivad sealt, annavad sellist eluviisi valikute väga palju häid soovitusi ja saate ka teha sellise vaimse tervise vitamiinitesti. Ja seda eneseabi takistavad Eesti ühiskonnas väga palju kaks elementi siis, et üks on see, et meil on ühiskonnas levinud väga palju müüdid ja eelarvamused. Teine termin selle kohta oleks stigmad, et mille pärast arvatakse vaimse tervise teemast, eriti vaimse tervise probleemidest ja vaimse tervise probleemidega inimestest tihti väga negatiivselt, kuigi see on õnneks muutumas. Täiesti loomulikuks on muutumas see, et inimestel ongi elu jooksul vaimse tervise probleeme. Inimesed kogevadki tihti, paljud inimesed kogevadki oma elu jooksul näiteks depressiooni või ärevust. Ja et on normaalne selle puhul abi otsida. Ja teine probleem siis on see, et just see, et kuidas need eneseabi teadmised ja oskused jõuaks iga inimeseni ja see väljakutse seal on tihti ka just see, et kuidas need tõenduspõhised abipõhimõtted, sest jällegi nagu ma ütlesin, on väga palju inimesi, kes sellisest enda brändi müügis räägivad erinevatest eneseabi tegevustest, kuid tihtipeale see ei ole selline tõenduspõhine abi ja võib ka nagu vaimse tervise abi mõttes võib vales suunas saata. Ja see teine tasand sellest vaimse tervise püramiidist oli siis see kogukonna tugitegevused. Ja need ei ole taaskord sellised väga spetsiifilised tingimata just vaimse tervise ja suunaga tegevused, kuigi võivad olla, aga tihtipeale nad on ka lihtsalt see, mis loob meile seda kogukonda ümberringi, et kuidas me loome neid sotsiaalseid suhteid enda kogukonnas, kuidas me jällegi leevendame enda või teiste üksildust ja saame sellist rõõmu ja kuuluvustunnet oma ellu. See kuuluvustunne on meile äärmiselt väärtuslik, vastandine siis üksildusele ja jälle väike täpsus, et üksildus, et see ei ole see, et ma lihtsalt olen üksinda, vaid see, et ma tunnen, et ma vajan rohkem sidet, ma vajan sidet kellegi teisega. Ja ma võin olla ka suures grupis, suures klassiruumis igapäevaselt õppida, aga tunda ennast ikkagi üksildasena, et mul ei ole seda kuulumistunnet, mul ei ole seda endal olulist sidet teise inimesega. Ja hästi oluline siin on ühelt poolt pakkuda teaduspõhist teavet ja vähendada häbimärgistamist ja diskrimineerimist, ehk jällegi see stigmaga võidelda, et kuidas inimesed oleksid mõistvamad vaimse tervise probleemide suhtes, et mitte neid, kellel on vaimse tervise probleeme hukka mõista, sest ilmselgelt see ei ole midagi, mis on otseselt oleks kuidagi me oma elus midagi valesti teinud, et meil on vaimse tervise probleem. See on jällegi nii nagu, mis on siis, kui teinekord me kukume, murrame jalaluu ja me saame väga hästi aru, et sellel inimesel juhtus õnnetus, ta vajab abi ja me toetame teda. Vaimse tervise probleem on väga sarnane, lihtsalt ta ei ole nii silmaga nähtav ja me ei oska ennast panna selle teise inimese rolli nii hästi. Ja hästi oluline on ka see, kuidas me kujundame oma elukeskkonda. Et võtame kas või selle linnaruumi, et kas see soosib seda, et me saame teiste inimestega kokku, kas me liigume ringi. Et neid võimalusi selleks keskkonna kujundamiseks on väga palju. Ja see jällegi, et see vaimse tervise valdkonnas on muidugi väga palju neid erinevaid väljakutseid veel, et siin panin siia lõppu veel sellise ühe varasema slaidi, ärge nüüd sihtige, et seda kõik nüüd läbi lugeda siin. Lihtsalt see, et kui juhuslikult Maarja peaks teiega pärast slaidi jagama, siis siin on väike ülevaade ka peamistest teemadest ja väljakutsetest erinevatel vaimse tervise püramiidi tasanditel. Aga see, mis puudutab seda eneseabi ja kogukonna tugitegevust tasandit, sellest me juba siis natuke rääkisime siin. Aga jah, vaimse tervise valdkonnast võib lõputult rääkida, aga ma üritasingi vaadata, et siin natukene mingi valik teha ja et kui teil tekkis küsimusi, siis saame kohe spetsiifilisemalt ka rääkida.
aga minu poolt aitäh. Suur aitäh, Ott, väga põnev ja nii oluline teema. Nüüd on meil niimoodi, et enne kui me läheme edasi kõikidest konkurssidest ja muudest asjadest rääkima, kas kellelgi on tekkinud mingeid küsimusi või mõtteid ka selles osas, et okei, et mul on nüüd terve klassitäis õpilasi ja me siin valime väljakutset, et mida nendega ikkagi teha. Nii et kõik küsimused on praegu teretulnud. Või konkreetselt nende teemade kohta Otile või Mirellile mingeid küsimusi. Ei ole. Ei ole. Okei. Ma mainin, et kui tekib mingi mõte ja olete õpilastega seal mingid roheteemasid või mis iganes mõtlemas, täna tekib või 6 aja pärast või poole aasta pärast, et siis võib kirjutada julgelt ja ükskõik mis hetkel need mõtted tekivad. Ja, et võib meile otse kirjutada, võib ka Proovikivi üld-emailile kirjutada info@proovikivi.ee ja me hea meelega mõtleme kaasa, püüame leida teile kontakte ja võime tulla siis ka võimalusel kooli. Või kutsuda kellegi eksperdi. Ja, või rääkida Zoomi teel. Ja. Ja tegelikult siis hea meelega lähekski edasi konkursside juurde. Et nagu ma alguses juba mainisin, et lisaks sellele, et lihtsalt olete toredad ja teete ägedaid asju, on õpilastel, noortel võimalik siis osaleda ka konkurssidel oma ideede, oma projektidega. Ja just nimelt ka kõikidel nendel vaimse tervise ja rohenügimise teemadel ja neid teemasid on veel. Ning ma korra vaatan, kas Minna on veel siin. On esimene konkurss, millest me teile siis räägiks täna, on Koos suudame, mida siis korraldab Siseministeerium sel aastal esmakordselt koos Proovikiviga. Nii et me siis üritame üksteist võimestada. Ja ma palusin Minnal tulla ja hästi põgusalt siis rääkida Koos suudame konkursist. Kas sa oled valmis, Minna? Olen valmis, et ma jagaksin oma slaide ka siis kiiresti. Me siis räägime 3 konkursist ja see on neist esimene. Nii, aga on näha teile minu slaidid? Jah. Selge. Ja tere kõigile. Mina olen Minna Harja, olen Siseministeeriumis kodanikuühiskonna valdkonna nõunik. Ja meie siis sellel aastal tõepoolest, nagu Maarja mainis, korraldame koos Proovikiviga sellist konkurssi nagu Koos suudame. Ehk siis see konkurss käib praktiliselt sama jalga nende Proovikivi väljakutsetega ja algas samamoodi siis septembris 2021 ja lõpeb nüüd kevadel maikuus. Nii, aga nüüd ma... Et see eesmärk on siis innustada õpilasi mõtlema, et mis nende kodukohas ja nende kogukonnas, nende kooliperes, mis need erinevad probleemid, väljakutsed on ja kuidas siis üheskoos nendele probleemidele erinevaid lahendusi leida. Et hästi sarnaselt siis sellele Proovikivi ideele. Natukene sellest konkursist endast siis, et veel ei ole hilja liituda, et tegelikult sellist eraldi nagu liitumisprotsessi ei olegi, et liitujateks siis peame neid, kes oma selle projekti meile saadavad. Teeme seda koostöös Proovikiviga ja kestab ta siis kogu 2021-2022 õppeaasta vältel. Tegemist on projektikonkursiga, ehk siis ootamegi teie neid valminud projekte ja julgustame neid projekte, et kui te olete need, ütleme, mai alguseks kuhugile maale jõudnud, valmis jõudnud, siis kindlasti julgustame teid nendega ka edasi töötama. Ja fookus on koostööl, ehk siis meeskonna töö ja juhendaja. Meeskond võib olla siis alates 2 õpilasest kuni ükskõik kui mitu õpilast, pluss siis juhendaja ka koolist. Ja
Koostöö võiks toimuda siis ka selle meeskonna välise nii-öelda kogukonnaga, nagu ma enne mainisin, et see kogukond võib olla teil lihtsalt klass, koolipere, kodukoha inimesed, et kuidas te ise seda mõtestate. Ja Proovikivil on erinevad, eks ole, inspiratsiooniüritused ja Proovikivi on ka siis mentorlust pakkunud, mis siis kindlasti võiks ka aidata nende projektide koostamisel. Ja siis juunis on tagasiside, ideekohvik ja siis ka autasustamine. Nüüd, et siia konkursile kvalifitseeruda, et ootame siis põhikooliõpilasi 6. kuni 9. klassini ja 10. kuni 12. klassideni ja siis ka kutsekeskharidust omandavad noored on väga teretulnud. Ja mõlemast vanuseklassist valime siis välja 3 parimat võistlustööd. Vahetu idee ongi siis arendada noorte koostööoskusi ja siis just seda algatus ja niisugust nagu teeme ära mõtlemist, et see tegelikult ei ole oluline, et millises vormis see on, et kas see on siis nagu ettevõtluse kaudu, mingisuguse kunstilise projekti kaudu, erinevate kampaaniate korraldamise kaudu või mis iganes endale huvi pakub. Aga siis tingimus on see, et sellest projektist tulenev mõju võiks olla suunatud noorte või kohaliku kogukonna heaolu, tervise või turvalisuse parandamisse ja kuidagi pidi ta siis võiks seotud olla ka siis selle Eesti 2035 eesmärkidega või siis ÜRO kestliku arengu eesmärkidega. Nii, natuke kaopsin ära veel. Siis hindamine on kahe tasandil. On maakondlikul tasandil ja siis ka siseministri kokku kutsutud hindamiskomisjoni tasandil, kes on siis see riiklik hindamistasand ja projekte ootame 2. maiks 2022. Ja see vorm, kuidas neid projekte oodatakse, et ootame neid siis sellise lühivideo vormis maksimum 3 minutit, kus siis meeskond võiks kuidagi oma seda projekti nii-öelda esitleda, pitchida ja siis selline väike kirjalik lühikirjeldus võiks ka juures olla. Projekti saab esitada eesti, vene ja ka inglise keeles ja kogu info ning võistlustööde esitamine toimub siis Teeviide leheküljel, on olemas eestikeelne lehekülg teevid.ee/koos-Surama ja siis sinna all on ka venekeelne link. Ja siis ma korra näitan ka, et kuhu see tööde esitamine, kuidas see toimub, et lähetegi sinna Teeviide leheküljele. Seal eespool on siis olemas kõik konkursi tingimused, on olemas hindamisjuhendid, on olemas konkursi tingimused ja kui te natukene seal leheküljele allapoole scrollite, et siis seal on selline väike nupuke, esitama meeskonna projekt ja siis seal juba saate sisestada oma nime, info, saate videolingi, näiteks kui te uploadite selle video näiteks kuhugile keskkonda, YouTube'i, mida iganes te kasutate, et saate selle lingi sinna panna. Ja siis ka samuti selle väikese lühikirjelduse, millega teie projekt tegeleb. Nii, aga minu poolt ongi kõik, et kui on mingisuguseid küsimusi, et siis vastan hea meelega. Suur aitäh, Minna. Ja see on väga äge konkurss ja me tõesti loodame, et võimalikult paljud noored ja õpilased ja õpetajad osalevad. Ja edasi ma annan sõna Annile, kes räägib meile solidaarsusprojektidest ja nendest võimalustest, mida siis teie agentuur pakub. Ja, just nii, et püüan teha lühidalt, aeg läheb väga kiirelt. Aga Maarja juba mainis ka, et räägin siis solidaarsusprojektidest. Iseenesest meie agentuuris Erasmus+ Euroopa Solidaarsuskorpuse agentuur, nagu nimigi ütleb, meil on seal 2 programmi Erasmus+ ja Euroopa Solidaarsuskorpus. Võimalusi on veel väga-väga palju. Nendega saate tutvuda meie veebilehel. Aga Euroopa Solidaarsuskorpuse raames siis on võimalus organiseerida kohalikke solidaarsusprojekte. Ja suures plaanis eesmärgiks on taaskord ikkagi noorte omaalgatuse toetamine
ja kogukondade aktiviseerimine. Et täna juba mitu korda väga kõrvupaitavalt kuulsin ka märksõnu kogukond ja õppimine ja koostöö, et täpselt needsamad märksõnad sobivad väga hästi ka meie solidaarsusprojektide juurde. Ja võimalik on siis solidaarsusprojektiga taotleda kuni 6000 eurot oma kogukonna jaoks. Ja siinkohal taaskord, kui ütlen kogukond, siis mitte kuidagi ei ole meie poolt ette öeldud, kes on see kogukond, kes sinna kuuluvad. Et selle kogukonna saab igaüks ise kaardistada, võib ollagi oma kohalik külakogukond, võib olla mõni virtuaalne kogukond, et erinevates kohtades elavad noored, kes virtuaalsel teel ühendust hoiavad. Et täitsa saab ise otsustada, kellega koos seda projekti teha. Ja olulised on sellised 3 aspekti solidaarsusprojektide juures. Number 1, noorte aktiivne osalus. Et tõesti noored ise tuvastavad ära, mis on see kitsaskoht, mida nemad tahaksid parandada, millist muutust ellu kutsuda. Siis teiseks, just nende samade noorte endi isiklik areng ja õpikogemus. Et kui organiseerida juba projekti, siis nagu me nägime sellest tagasisidest, mida meie kohtumise alguses Maarjaga näitas, et noored, kes on osalenud projektõppes, et kuidas see mõjub hästi, et saab ühiseesmärgi nimel pingutada ja sellega kaasnev õppimine on noortel meelispärane. Ja kolmandaks siis positiivne muutus kogukonnas, et kui on juba tuvastatud, mida tahaks parandada, mida tahaks muuta, üheskoos toimetades teatud ajaperioodi jooksul noored siis jõuavad loodetavasti ka selle oodatud tulemuseni. Ja iseenesest siin esialgu pikemalt ei peatugi, lihtsalt põgusalt näitan, et millised on prioriteedid meie programmis. Samamoodi keskkonna kaitsmine ja jätkusuutlik arendamine. Mirelli ettekandest kohe kõrvad liikusid, et saab sealt häid mõtteid. Samamoodi tervislike eluviiside edendamine, nii füüsiline kui vaimne tervis, et kuidas ikkagi iseenda eest hoolitseda ja miks mitte ka oma kaaslaste eest hoolt kanda, märgata, toetada. Ja iseenesest väga ilusti see, kuidas meil see ettekannete järjekord on läinud, et koos suudame konkurss on pigem just koolinoortele. Solidaarsusprojektid on juba siis noortele täiskasvanutele. Et projekti saavad esitada vähemalt 5 liikmest koosnev noortegrupp ja need noored peaksid olema vanuses 18–30. Ja on täiesti võimalik esitada taotlus mitteformaalse noortegrupina, ei peagi olema nii-öelda juriidilist keha, aga võib ka mõne mittetulundusühingu, kooli, noortekeskuse, osaühing, kohalik omavalitsus, nii edasi. Võib selle taotluse esitada. Ja projekt saab kesta 2–12 kuud. Ise taotleja saab otsustada, mis aja jooksul on vaja erinevaid tegevusi ellu viia, et soovitud tulemus saavutada. Ja kogu selle aja jooksul saab siis, kui taotlus on esitatud organisatsiooni, see organisatsioon saab abiks ja toeks olla, et tegeleda projekti bürokraatiaga, et oleks kenasti eelarvega kõik korras ja lepinguga kõik korras ja nii edasi. Samas, kui taotlus esitada mitteformaalse noortegrupina, või ka näiteks ikkagi siis mõne organisatsiooni alt, saab toeks olla projekti nõustaja. Ja see projekti nõustaja üldjuhul on kas siis noorsootöötaja või mõni teema spetsialist. Et näiteks, kui ongi mõni keskkonnateemaline projekt, et siis see projekti nõustaja võib olla keegi, kes on selle teema ekspert ja saab pakkuda sellist professionaalset tuge just teemaga seotud. Aga siiski tasub meeles hoida, et see projekti nõustaja roll on selline noori toetav,
et aeg-ajalt või pikema perioodi jooksul võivad mõned konfliktid tekkida, et siis see projektinõustaja saab neid noori natuke ka toetada, et kuidas nendest rasketest hetkedest üle tulla. Ja iseenesest siis rahastuse arvutamine käib üsna lihtsalt, kuupõhiselt 500 eurot kuus, kuni 12 kuud, sealt siis tuleb see kuni 6000 eurot. Saab siis lisaks juurde taotleda projektinõustaja tasu, see on kuni 12 päeva kindlaks määratud päevatasu. Ise saab otsustada, kui mitmeks päevaks, et isegi kui näiteks projekt on 4-kuuline, siis ikkagi võib selle projektinõustaja tasu 12 päevaks taotleda. Et need ei ole omavahel niimoodi kindlalt seotud, et üks päev kuus. Ja mis on sellest aastast väga suurepärane uudis, et saab taotleda toetust kõigi vähemate võimalustega noorte kaasamistega seotud kuludeks. Et kui on tuumikgrupis vähemate võimalustega noori, nende kaasamisega seotud kuludeks või siis ka sihtgrupile. Et kui on teada, et mõne sündmuse raames näiteks tulevad noored, kellel on raske liikuda või nad tulevad kuskilt kaugemalt, on transpordikulud, on vaja majutus organiseerida. Et selle jaoks saab erikulusid taotleda, et tagada nendele noortele ka osalemisvõimalus. Ja nüüd tegelikult, see on hästi pikk esitus, mulle ei jää praegu siia peale, et meil järgmine taotlustähtaeg on juba siin veebruaris. Hea uudis on see, et kui selleks korraks ei jõua, meil on sel aastal veel 2 taotlustähtaega tulemas. Üks on 4. mai ja teine 4. oktoober. Ja loomulikult, kui on soovi rohkem teada, mis on solidaarsusprojektid või üleüldse Erasmus+ tegevusvõimalused, tasub uurida meie veebilehte. Ning sealt leiab ka kõik kontaktid, et kui tahaks millestki täpsemalt teada. Ja kui solidaarsusprojektid tekitasid nüüd rohkem huvi ja tahaks rohkem teada, siis mul on hea meel teile öelda, et homme toimub solidaarsusprojektide väike infotund kella 3:30. Et kui see pakub huvi, siis andke mulle märku ja ma saadan teile lingi, saate osaleda, kui on soovi. Aga sellega võtangi kokku, aitäh! Suur aitäh sulle, Anni, väga põnev. Ja ma ütlen enne, kui keegi peab veel ära minema, et ma saadan kogu selle info teile ka meili peale. Nii et Anni ja kes iganes, et kellel on slaide jagada ja selle video salvestuse saadan ka järgi. Selle konverteerimine võtab küll natuke aega, aga püüan tänase jooksul ära teha. Aga ühte konkurssi ma siiski tutvustan veel. See on siis Eesti Anki poolt just välja pandud ja lubasin nende eest seda täna tutvustada. Ma jagan ka oma slaide. Nii et meil on Koos suudame ja meil on solidaarsusprojektid ja meil on veel ka järgmine samm. Ja selle eesmärk on sarnane teistele, toetada noorte oma algatust ning ettevõtlikkust. Teemad on jällegi täpselt meie tänaste teemadega seotud, vaimne tervis, rohe ja digipööre. Digist me küll väga palju ei rääkinud, aga teistest küll. Ja samuti on võimalik saada toetust. Konkursitöid saab esitada 2 voorus juba 14. veebruariks ja siis jälle 18. aprilliks. Ideekavand siis ja ideed siis natuke hiljem, 28. veebruar ja 2. mai. Nii et väga sarnased tööde esitamise tähtajad maikuus näiteks kõikidel nendel võimalustel, mida te kuulnud olete. Ja see on siis see lehekülg ank.ee/järgmine samm, kust saab lisainfot selle kohta. Ja selles mõttes on see projektikonkurss veel eriti laiale sihtrühmale, et siin on vanuses 7–26. Nii et võite ka algkooli õpilased võtta ja nendega midagi koos teha. Ja samuti siis kohaliku kogukonna kaasamine,
lapsevanemad, sõbrad, sugulased, kohalik omavalitsus, kohalikud MTÜ-d, ettevõtted, et see on kõik väga tervitatav. Nii et jah, tuleb ette võtta ja noori innustada ja ma rohkem pikemalt ei räägikski, ma panen selle ekraani kinni ja küsin, et kas on kellelgi tekkinud mingeid küsimusi või mõtteid? Selle info äkki võiksite ka öelda, et kui need rahastustähtajad on seal veebruaris ja mais, et kui kaua võtab aega, et noor otsuse teada saab? See vist on natuke nüüd erinev. Koos suudame konkursi kohta ongi niimoodi, et 2. mai on esitamine ja juunis juba saab teada ja 9. juuniks me kutsume kõik osalejad oma projekti esitlema projektide sellisele päevale ja seal toimub ka autasustamine ja selline nagu sotsialiseerumine ja ideede edasi genereerimine. Nii et selle konkreetse projekti puhul on see nagu 6 aega umbes. Eesti Anki projektide puhul see on ka kindlasti nüüd üsna kohe, et ma igaks juhuks võiks arvestada 6 ajaga, enne kui nad mingitest tulemustest teada saavad. Aga solidaarsusprojektid 2 kuud pärast taotlustähtaega, nendega läheb natuke kauem. Aga ja, see on noortele nagu hästi oluline info, et siis nad teavad arvestada, kuna oma tegevustega pihta hakata. Aga aitäh! Ja hästi julgustame tõesti näiteks, kui juba õppetöö raames midagi teha, et siis reaalselt mitte lihtsalt ideed luua, vaid ideekavandist nagu ka järgmiste sammudeni minna, et kas siis hakata tegema küsitlusi või uurima või reaalselt mingit prototüüpi looma. Et vähemalt meie Proovikivi poolt julgustame, hakake kohe pihta. Ja, aitäh. Kas on veel? Kui ei ole, siis suur tänu kõigile osalemast ja loodame, et kohtume varsti jälle. Ja veel kord tänu Mirellile ja Otile meid inspireerimast ja väga olulistest teemadest rääkimast.